kha kamani bisingtwi phano, chini bwkha hamyani bisingtwi phano tini norok media rokno chwng hambai ma rwo. Tini chini omo Gojo kamini chini takhuk Kailash lai thanai 22 tarigo Agartala ni simi Gujarat o thangmani lama o chwng khnakha Rajasthan Kota PS ni bisingo bo rail ni na kwlai da thwikha na dagari da butharjakha na je twlangnai Sanjit da kunu sorojontro khlai butharkha chwng saimaliya. Aboni pore chwng jokhon khobor mankha, khobor kaito aboni swkangno Gujarat ni Payal company o samung tangnani ebong rang kwbang mano hwnwi saui chini takhuk chwngno oro bachajak tongo, takhuk chwngno borok twlangwi thangkha. Borokno twlangwi aro borok a Payal company o thang sogwimani loge logeno borok nugwi kha. Borokno tonimani, charimani, borokni tamni bono bini bathroom ba toilet ekdom hamya, ebong abo hamya to hamyano, borokni logi logi rok porjonto borok security rijak. Chamani kok khe saimaya, ekdom abo teibo hamya, mwnam swnam charimani. A khobor manwi, a khobor manwi bupha o je twlangnai Sanjit no twlangwi borok Gujarat o thangmani. Aboni pore chwng khnakha ses porjonto tamo Sanjit Saha kha bo rail ni bakhlai thwi thangkha hinwi. Hingkhe aboni bagwi chwng tini o kok to onek nongni media ni bisingtwi onek prochar wngkha. Chwng tini sana muchungma khe mo, chwng onek chesta khlai naikha, borok bini nukhungni borokno thana jora, orthat Rajasthan jora rohorwi o dead body no tubphainani bagwi. Kintu tini bini nukhungni borok, bini bwsla chwng kwnwi tongmani borok bo gosiliya. Tai Sanjit bo puila phuru khai company twi tubnani saphano, bobo tabuk switch off khlai rikha. Tai oino borokno bo nai naikha, borok bo sahos phaiya. Aboni loge loge tamo wngkha je 22 tarigo chwng thwikha hinwi khobor mano, tini wngkha 30 tarik, prai 9 din wngwi thangkha. Hingkhe tabuk bongni poribarni khuktwino khwnai naithung, chwng ki dead body ni bagwi chwng thana bai jogajog khai naikha. Borok sao chwngno tak phano nasingwi tongo, kintu aswk din nasing manglak. Borok thwikhe to sogwi thango. Aboni bagwi borok nangkha hwnkhe borok arono postmortem khaiwi borok arono painai. Hai phano oro Jeta norok Tipra hasteo phirok phaimani chini news ni madhyome hoitoba lukurok onek kwbangma lukurok bo chubakha, hoitoba Dongorni, hoitoba chini Kok Tiprani bwkhaktwi, Srang Chatini bwkhaktwi, bui social media o kwbangma borok rok swnghoka, oi cherai rok bahai khe phai tongkha. Oborok nana rokom swnghoka, hwnkhe nokni bwkhaktwi rogo jeta Sanjit Debbarma. Tamo hwnwi nokno kok rok rwui tlang phatar haste rogo? Bo chwngno ego kam rok kwlai asugwi simi bithi packing khaijaknai rok hwnwi tlango. Bithi. Hwnkhe chwng thamale ego a je bo sai hwnmani bithi rok, hwnkhe a bithi rok khe kwrwi a jaga o. Tei oini bithi rok kwrwi khaio, hwnkhe ego mai chaphuru bo logi, hwnkhe siti phuru bo logi, security guard mamang bongoro bo. Hwnkhe ego kam rok khaiya hwnkhe borok bo, hwnkhe ego chwng bo tiki tong maya, hwnkhe ba, hwnkhe ani babu ego bo wngya hwnkhe bo thaya hwnkhe chwng masa ma phaiglak amo. Tei chwngno swkangna rok hwnwi sao. Tamno swkangnai? Chini dol thamani no. Masa masa khe swkagwi hobaina rok hwnwi sao, bong company go. Tabuk masa masa khe swkagwi rohornani hwnwi sata. Sabo o kok sakha sa, Sanjit? A jagani a manager o. Hwnkhe jeta nokni o manager ni chaitumung bai norok tini o nukhungo hai sokphaikha, hoitoba nijini nogo phai sokphaikha, hoitoba nijini achaimani thwi jaga phai sokphaikha, norok kaham kwrwng khai no. No haiphuru rogo boni hai khe kebengmung rok da achaikha? Haiphuru hwnkhe eko borok ticket khai hoka Guwahati jora. Hwnkhe Guwahati ni simi khe eko chwng nogo rang san horwi ma phaikha ta. Nogo rang san horwi. Emne je nokni factory bo, nokni company bo tam tam manwi rok sram? Manwi. Agriculture ni bithi rok. Hwnkhe jeta nini baba nongno naharnani thangwi, amtwi hai khe lama korowi hoiteba langma chomani. Obo khe tabuk swk jora body naharnani bagwi rok, bini mang kwthwi naharna bagwi rok tamo rok kok rok chapkha nongni nukhung rogo? Ang khe iko naharna muchungo, hwnkhe ma song khe arono tongsi tun sao ta. Hwnkhe ang saichung naharna muchungma bai ang bo khalai maya bwle. Abono ma songni kokno mang sinai ta ang bo. Ayang no kampai phaisinai ta. Phaisinai ta. Emne buhur rogo thangnai norok? Ayango da. Ayango thana si gosinai kwrwi khe joto si kirijak wngmani mang. Chwng bo iko ayango hwnwi nai sao. Hwnkhe iko chwng onek bari bar phaikha, dui tin bar chwng nokhornani chesta khaikha rutuknani bagwi nai. Hwnkhe borok rohoya. Hwnkhe borok sao nokni borokno mannai, mannai hwnwi sao. Hwnkhe chwng he somoyo rutuknani hwnwi saphuru, jodi borok chwngno rutuk rikha, hwnkhe chwng chini borokno kwthang phano nukhamu, ba buini yaphani, o buini yaphao hwnkhe chwng nukya phano wngkhamu, kobo chwng chini bwkhani je successful chwng rutuknani muchungmani. Hwnkhe o jorao chwngno kisa rutuk rikha, hwnkhe belai chakhamu, belai hamkhamu. Nukya khe nukyani onyo wngkha wngkhamu, ground fit wngkhamu, hwnkhe nukma khe nukmani wngkhamu. Hwnkhe bwsai chwngno saphiro, "Hadi, ang phai tongo, chwngno ano teibo se na phaidi," hinwi nai. Hwnkhe chwng bono bo nainani hinwi chwng malik bai ako bai salaikha, hwnkhe aphuru sao malik, "Norokno chwng o jagani nokhorya, 3.5 lakh rang o jagani bo twlangjak, twlangjakni bisingo tei bini maso maso 10,000 khe habwi tongo, ayangni bagwi se chwng nokno nokhorya," kok bo chwngno sai khnaro. A jagani file je company ni je supervisor. Hwnkhe khe chwng bono teisa saphika, request khaiphika, "Sir, chwng samung khaina phano khainani chini mane porphula phailiya, chini borok chwngno naphainani phaima se kwmai se thangkha khe ba chwng bahai khe chini bwkha santi wngwi chwng samung khainai. Chwng si agi ba khai tongya da, tabuk chini borok kwmaui se chwng khaimaya hwnkha hwnkhe ba," hinwi chwng borokno sakha. Hwnkhe borok sao, "Nokni borok mannai mannai chwng rutuk tongo, application bo chwng oro oro khaikha," hinwi sao. Hwnkhe manya iko salsa lai thangkha, salnwi lai thangkha, saltham laikha. Iko chwng phaimani dino hwnkhe tamo wngkha, chwng Guwahati sokphaina naikhe aphuru hwnkhe sao wngkha, "Nokni borok kwthwi mankha," hinwi nai sao. Hwnkhe chwng kwthwi to mankha, thik ase, chwng kwthwi man phano chwng tabuk kunu khainani moto kwrwi kha, je somoyo chwngno rutuk rikha hwnkhe chwng kwthang kwthwi phano nukha hwnkhe chwng chakhamun. Iko, obo hai. Obo khe bono bwtharkha na, na tamo nokni bwkhaktwi rogo bwntwi rok wansuk? Je bwtharjakmani hwnkha hwnkhe bo onyo borok bai bini decision mane tongo. Bono bwtharo. Abo hai ta iko. Hwnkhe jodi kwnwi thangma to kaisa banchiwi tei kaisa obo hai wngna to kunu wngkha o kwrwi. Hwnkhe iko jodi kwnwi thangmani kwnwi no sogwina nango. Kaisa bahai khe le bo nogo phirogwi phai, bo aro bo thangya. Phaina phaina sao a company bo thangya. Tehe se phirogwi phai bo Gujarat bai Rajasthan char bar up down khaikha. Phaina phaina. Norok khorok bwswk phaikha? Chwng iko phaimani hwnkhe sat jona phaikha, tai sat jona tabuk Churaibari o sok phaijak. Iko omo hai ta. Churaibari o tai sat jona sok phaijak. Sok phaijak. Nini mung? Ani mung Sopon Debbarma. Ani kami hwnkhe iko Theplokphang NAC Mandai, Mandai wngkha PS hwnkhe Mandai, block bo Mandai, thana bo Mandai. Hambai.